sujudlah dan dekatlah kepada Allah. Taparajeka dampeng, ayat pertama Iqra, perintah membaca. Tapi ayat terakhir Iqra, perintah untuk sujud dan dekat kepada Allah. Aga bettuanna? Samanna elo'i makkeda Fuang Allah Ta'ala, "Bacalah, bacalah, iqra, iqra." Tapi ketahuilah, ilmu yang berkah tidak diukur dari banyaknya. Tapi ilmu yang berkah adalah ilmu yang mengantarkan kita sujud dan dekat kepada Allah. Tadidi anakta, tapassikolai anakta, tapi aja napaddissengennami bawang elo ritaro maega. Tapi tasapparengngi sikola anakta, iya weddingnge pasuju'i ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Maka di sinilah pentingnya pendidikan akhlak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Alena tomalebbiki Bapak Camat Mattirobulu, alena tomalebbiki anggota DPRD Kabupaten Pinrang, hadirin hadirat yang tidak sempat kami sebutkan satu persatu tanpa mengurangi rasa hormat kami yang insya Allah semuanya dirahmati dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Riolo de'napa nakipatterui hikmah mauli'ta ri lalenna kesempatan malebbi ewe. Untuk lebih abbarakka'na, laoni mai lebbi riolo bacangiwi Suratul Fatihah Nabikkeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duae topajajiatta iya maneng, sininna guru-gurutta iya purae pagguruki nennia didikki, nennia sininna topanritata, semua ulama di mana pun mereka berada. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hadirin ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Narekko Nabitta maelo ribicara, maega wedding irampe. Na utangnga-tangnga ijangnge liwe'ni tette 10. Dua tellu toni wita jamaah mangngale-ale. Karenanya, insya Allah, mamadaini hikmah mauli'ta ri lalenna iye wennie tellu nahaddese irampe. Ketiga hadis ini dianggap oleh ulama sebagai pesan dari Nabi yang menunjukkan kunci untuk menjadi manusia yang terbaik. Narekko elo'ki mancaji tau kaminang makessing iyare'ga sikessing-kessinna tau sebagai manusia yang terbaik, maka setidaknya engka tellu pasenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tega iyaro tellue? Yang pertama, Nabi bersabda, "Khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluh." Sebaik-baik manusia adalah yang panjang usianya dan bagus pula amalnya. Sikessing-kessinna tau malampe'e umuru'na namakessing amala'na. Hadis yang kedua, khairun nas anfa'uhum linnas. Sikessing-kessinna tau, tau kaminang makkegunae lao ri padanna ripancaji. Dan yang ketiga, khairun nas ahsanuhum khuluqa. Sikessing-kessinna tau, tau kaminang makessingnge akhlakna. Karenanya, cukuplah tiga hadis itu yang menjadi renungan kita pada malam hari ini. Yang pertama, makkedai Nabitta, "Khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluh." Sebaik-baik manusia adalah yang panjang usianya dan baik pula amalnya. Gangkanna makkedai to panritata itu memberi isyarat untuk menjadi manusia yang terbaik, kunci pertama tapadecengi laloi amala'ta. Upakulingi, kunci pertama untuk menjadi manusia yang terbaik, iyanaritu tapadecengi laloi amala'ta. Berdasarkan ayatna akorangnge, Allah mengatakan, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Makkeda Fuang Allah Ta'ala, alena Fuang Allah Ta'ala pancajiwi amatengnge nennia atuwongnge. Dialah Allah yang telah menciptakan mati dan hidup. Tujuanna iyanaritu liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Elo'ki nauji Fuang Allah Ta'ala makkeda iga tau makessing amala'na. Pole ri lalenna iyaro denre aya'e, paompo'i dua tellu pakkutana. Tega iyaro? Yang pertama, agaro kira-kira hikmana nari lalenna iyaro denre aya'e ipaddioloi irampe matewe nainappa tuwoe, kematian baru kehidupan. Alladzi khalaqal mauta wal hayata, mate nainappa tuwo, agaro hikmana kematian baru kehidupan. Ternyata makkedai to panritata pattafserewe, yang pertama, sengaja Allah Subhanahu wa Ta'ala mendahulukan mati baru hidup, nasaba yolo mettoi matewe natuwoe. Yolo mettoi matewe natuwoe. Buttinna, engka ayat ri lalenna akorangnge, "Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyakum tsumma yumitukum tsumma yuhyikum." Makkeda Fuang Allah Ta'ala, magiro napada engkako massakka ri Puangnge, wa kuntum amwata, napada pura manekko mate, bettuanna puraki de'gaga. Fa ahyakum, nainappa ripatuoki ri lino, tsumma yumitukum, nainappaki ripamate, tsumma yuhyikum, nainappaki ripatuo mannennungeng. Berarti susunanna mate, tuwo, mate, tuwo. Berarti yolo mettoi matewe nainappa tuwoe. Yang kedua, ipaddioloi amatengnge nainappa atuwongnge. Nasaba iyaro denre aya'e, elo mettokki riparengngerangi ri amatengnge. Ayat ini ingin mengingatkan kita pada kematian. Pertanyaan, magiro naparelluki riparengngerangi ri amatengnge? Pappebalinna, parelluki riparengngerangi ri amatengnge, nasaba samanna maega tau takkalupa ri amatengnge. Banyak orang lupa pada kematian. Buktinya, seringkali kita mendengar ada yang bertanya, "Bagaimana caranya hidup sukses?" Malewe riengkalinga yaro, Makkeda, bagaimana caranya hidup sukses? De' munaha nengka yengkalinga engka makkutana, makkeda, bagaimana caranya mati sukses? Iyaro tuli yakkutanangie hidup sukses. De' muna gaga makkutana makkeda, bagaimana caranya mati sukses? Padahal sipukessi-kessinna atuongetta, ku masala-salai amatengetta de' to gaga gunana. Yang ketiga, ipaddioloi matewe nainappa tuwoe, karena itu merupakan isyarat dari Allah. Makkeda narekko engka tau mate, de'tu nakkebettuang makkeda cappu'ni atuwongenna. Bahkan sebalikna, narekko engka tau mate, nappa tongenni napammulai atuwongeng mannennungenna. Bettuanna ada, didahulukan mati baru hidup sebagai isyarat setelah kematian ada kehidupan yang kekal abadi. Tappa makkeda Puang Allah Ta'ala, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Elo'ki nauji Puang Allah Ta'ala, makkeda iga tau makessing amala'na. Iyana he denre, kunci pertama manusia terbaik, tapakessingiwi amala'ta. Bu. Bu. Sengaja wolli, apa engka wita matinro. Taparajeka dampeng. Engka salah seddi to panritata, riaseng anre gurutta Al-Imam Al-Fudail Ibnu Iyad rahimahullah. Ri wettunna natafserei iyaro denre ayae, makkedai anre gurutta naiya riasengnge ahsanu amala, yang dimaksud amal yang terbaik adalah amal yang memenuhi dua kriteria. Tega iyaro duae? Akhlasuhu wa aswabuhu, amal yang ikhlas dan amal yang benar. Upakulingi, sikessing-kessinna amala, amal yang ikhlas dan amal yang benar. Pertanyaan, tegaenaro riaseng amal yang ikhlas? Taparajeka dampeng makkeda anre gurutta, "Al-khalisu ayyakuna lillah." Naiya riasengnge amal ikhlas semata-mata karena Allah. Walangi contoh. Ri lalenna akorangnge engka seddi surah riaseng surah Al-Ikhlas. Tegena yaro? Qul huwallahu ahad. Taparajeka dampeng, Qul huwallahu ahad. Riasengngi surah Al-Ikhlas. Padahal ri lalenna Qul huwa, degaga werekkada makkeda ikhlas. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tidak ada kata-kata ikhlas, tapi ternyata disebut surah Al-Ikhlas. Sisala Qul a'udzu birabbin nas. Nateppu alena surah An-Nas, Qul a'udzu birabbin nas. Surah Al-Falaq, Qul a'udzu birabbil falaq. Surah Al-Lahab, Tabbat yada Abi Lahab. Nateppu maneng alena. Tapi begitu surah Al-Ikhlas, degaga werekkada makkeda ikhlas. Tapi magiro nariasengngi surah Al-Ikhlas? Ternyata makkedai to panritata pattafsirewe, Qul huwa disebut sebagai surah Al-Ikhlas, nasaba ri lalenna Qul huwa degaga ribicara sangadinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam Qul huwa tidak ada yang dibicarakan selain Allah, karenanya Qul huwa disebut surah Al-Ikhlas sebagai isyarat keikhlasan semata-mata karena Allah. Yang kedua, surah Al-Ikhlas, riasengngi surah Al-Ikhlas, padahal degaga werekkada makkeda ikhlas, kutoniro majjello makkeda iyatu riasengnge keikhlasan tidak perlu diucapkan. Upakulingi, Iyatu riasengnge keikhlasan tidak perlu diucapkan. Riasengnge keikhlasan tidak perlu diungkapkan, tapi keikhlasan hanya membutuhkan pembuktian. De'ma naparellui pau aleta makkeda ikhlaski, tapi elo'mi ripaddupa yaro keiklasatta. Bahkan kalau ada orang yang selalu mengatakan dirinya ikhlas, makkedai adanna to panritata, "Man qala fi ikhlasihil ikhlas, faqad ihtaja ikhlasuhu ila ikhlas." Nigi-nigi tau masengngi alena ikhlas, majeppu elo' mupi tu ikhlas. Pakkulingi, "Man qala fi ikhlasihil ikhlas." Nigi-nigi tau masengngi alena ikhlas, majeppu elo' mupi tu ikhlas. Gangkanna ku mappangngajika di pesantretta Mangkoso, ku yolona anak-anak mahasiswata di pesantrengnge, biasa urampe makkeda iyatu mbo riasengnge keikhlasan, elo' pada rumusna riasengnge cinta. Iyatu riasengnge keikhlasan, elo' pada rumusna riasengnge cinta. Aga bettuanna cinta tidak perlu diucapkan, tapi cinta hanya perlu dibuktikan. Apa engka tau liwe' ladde' jagona maggombala, tapi tidak ada pembuktian. Narekko maggombalai, masya Allah, mempa batue nataro, tak dapat aku gambarkan debar jantungku, gemetar tanganku, menyaksikan penaku menari-nari di atas kertas polos ini, untuk melukiskan perasaanku padamu. Sekiranya aku berkata cinta, kira-kira apa jawabmu? Samanna seddi pengalaman. I wanna say, mabbahasa Inggris aga? I wanna say, I love you, you love me. I and you love-lovean. I need you, you need me. I and you need-needan. I miss you, you miss me. I and you mimisan. Masengo ina taro cinta. Keikhlasan juga demikian. Keikhlasan tidak perlu diucapkan, tapi keikhlasan hanya perlu dibuktikan. Karenanya, engka salah seddi to panritata, riaseng anre gurutta Syekh Muhammad Abu Abdillah. Anre gurutta Syekh Muhammad Abu Abdillah, seorang ulama besar pada masanya. Iyaro anre gurutta, agi-agi najama, agi-agi amala napugau, selalu beliau tutup dengan membaca Qul huwallahu ahad. Agi-agi najama, agi-agi napugau, selalu beliau tutup dengan membaca Qul huwallahu ahad. Aga saba'na? Nala barakkai Qul huwa sebagai surah Al-Ikhlas, maddararingi ri Puangnge, mamuare barakka'na surah Al-Ikhlas benar-benar dijadikan orang ikhlas di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, syaratna nariaseng ahsanu amala, amal yang terbaik, iyanaritu as-sawabu, amal yang benar. Naiya riasengnge amal yang benar, ayyakuna ala sunnah, amala iya engkai rijama situru parentana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amal yang benar adalah amal yang sesuai tuntunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bu, tawarajeka dampeng. Naiya riasengnge situru tuntunanna Nabitta, de'na kebettuang makkeda iyapa narijama kupurai najama Nabitta. Upakkulingi, naiya riasengnge amal yang benar sesuai tuntunannya Nabi, de' nakkebettuang makkeda iyapa narijama kupurai najama Nabitta. Uppanna-uppanna de' nengka najamai Nabitta, berarti de' nawedding rijama. Taparajeka dampe de' nappakkuro modele'na. Nekia maraga riasengnge ayyakuna ala sunnah, sesuai dengan tuntunan Rasulullah, makkeda Puang Allahu Ta'ala, "Wa ma atakumur rasulu fakhudhu, wa ma nahakum anhu fantahu." Makkeda Puang Allah Ta'ala, agi-agi natiwi Nabitta tarimai, agi-agi natteang Nabitta abelaiwi. Upakulingi, makkeda Puang Allah Ta'ala, agi-agi natiwi Nabitta, tatarimai. Tapi agi-agi natteang Nabitta, tabelaiwi. De nakkeda aya'na Korangnge, agi-agi de najamai Nabitta, aja mujamai. Tapi makkedai ayae, agi-agi natteang, aja mujamai. De nakkeda agi-agi de najamai, aja mujamai. Pertanyaan, magiro nappakkuro teppunna ayae? Makkeda, "Wa ma nahakum anhu fantahu," yang dilarang oleh Nabi hentikan. De nakkeda ya de najamai Nabitta, aja mujamai. Makkeda to panritata, itu isyarat yang wajib ditinggalkan, yang dilarang oleh Nabi. Pakulingi, yang wajib ditinggalkan, yang dilarang oleh Nabi. Tapi narekko engka gau de nengka najamai Nabitta, dua kemungkinan. Maybe yes, maybe no. Bisa jadi oke, bisa jadi tidak oke. Lalu pertanyaan, bagaimana caranya mengetahui bahwa ini oke, ini tidak oke? Makkeda rumusna, kusituru mui bicaranna agamae, silahkan dilaksanakan. Tapi kusisalai bicaranna agamae, majeppu agamae parellu mancaji akkatenningeng. Walangi contoh. Bu, mammoluki e. Engka tello'na. Penasaranni anak-anakta e. Denre paro nakkafulu, tapi taparajeka dampeng. Engka garo haddese'na makkeda ku mammoluki pakeki tello? Pappebalinna, de'gaga. Tapi wedding garo ku mammoluki engka attello'na? Makessing. De wakkeda wedding, makkedaka makessing. Aga bettuanna? Ku selesena matu maccerama, tataromui mega-ega tello'na. Nekia taparajaika dampeng. Apakah merayakan peringatan Maulid dengan menghadirkan telur itu bertentangan dengan agama? Ternyata makkedai haddese'na Nabitta, riwayat dari Imamul Bukhari, pau pole ri pangulutta Abu Hurairah, makkedai Abu Hurairah, "Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhibbut tafaul wa yakrahut tasya'um." Iyatu Nabitta napoji massennu-sennungengnge, tapi liwe' naceccena mappemmalie. Nabitta napoji massennu-sennungengnge. Sennu-sennungeng tomma kapang asenna kumaie. Taparajeka dampeng, aga riaseng massennu-sennungeng? Paddoangeng tannia baca. Tapi paddoangeng melalui simbol-simbol. Contoh, ku menre bola baruki, biasa engka panrita bola nabolo-bolo posi bolae. Ku menre bola baruki, engka panrita bola nabolo-bolo posi bolae. Tapi carana bolo'i nabolo pole yawa ello yase. Padahal sipa'na uwaewe nasappai onrong kaminang mariawae. Narekko to mappikkiri mestinna nabolo pole yase illo yawa. Tapi magiro panrita bolae nabolo pole yawa ello yase? Nasaba dua akkattana. Nabolo-boloi uwae sebagai paddoangeng mamuare tuli macekke-cekkei pappeneddinna punna bolae. Gangkana de gaga panrita bola, nabolo posi bolae nawenre rede-rede napake. Biasana wae bempa napake yang sejuk, karena itu adalah doa semoga tuan rumah selalu merasakan kesejukan. Nabolo pole yawa ello yase sebagai simbol mamuare menre-enre i dalle'na punna bolae. Sitongenna wedding mayaro nasaba lari sennu-sennungeng. Makkutoniro ku mammoluki pahadereki attello sebagai doa. Mamuare, mamuare malebu attello'i atikku. Mamuare, mamuare malebu attello'i atikku untuk makkacoe tongeng-tongeng ri Nabitta. Gangkanna, Bu, akku seleseni matu acarata e, na engkana attello maulu talolongeng, Atinulu laloki lo mabbere jama ku masiji'e. Nasaba iyaro denre bettuanna mamuare malebu attelloi atikku makkacoe. Gangkanna ku maccenneki mammolu, natuli engka attello molu talolongeng, atinulu laloki lo mabbere jama. Nasaba narekko magala manre tello maulu, namakuttu mabbere jama nennia makuttu massempajang, pacceppu tello mi ahe. Taparajeka dampe, Bu. Iyaro denre mabbere jamaki ri laleng masiji, taparajaika dampeng, masara-saraka sedding. Iyaro wettutta denre mabbere jama ri laleng masijitta he, masara-saraka usedding. Nasaba pura bang wattama masiji e. Gili-gilika lo riawana tendae, megani tau tudang. Megangngi tau tudangnge, naiya to mabbere jamae. Gangkanna taparajeka dampeng, aja lalo na aja lalo na gara-gara ammolukeng na de' tassempajang. Bu? Aja lalo na gara-gara ammolukeng na de' tassempajang. Makkedame matu Nabitta, "Kan de'na ummakku pole mattiro bulu. Iya nappengauang nainappa makuttu mabbere jama." Iyana he denre, makkeda kunci amal yang terbaik, satu, tapadecengi keikhlasatta, yang kedua, tajamai situru petunjukna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin yang dimuliakan Allah. Yang kedua, haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iya engkae rampai sebagai kunci manusia yang terbaik, makkeda Nabitta, "Khairun nas anfa'uhum linnas." Sebaik-baik manusia adalah yang paling bermanfaat kepada sesamanya. Pede makkegunaki ri padatta ripancaji, pede malebbiki ri sesena Puangnge, pede makkeguna amala'ta, pede malebbiki ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala. Taparajaika dampeng, malebbi massempajang sunnae, malebbi massikkiri'e, malebbi mangngajie, malebbi moto massempajang tahajju, tapi selesai rijama, selesai appalanna. Tapi engka amala nulle mateni na de'na pettullari appalanna. Aga saba'na? Nasaba iyaro amala'ta makkegunai ri padatta ripancaji. Walaki contoh, Bu. Bu. Makkeda Nabitta, "Al-hajjul mabrur laisa lahu jazaun illal jannah." Makkeda Nabitta, haji mabrur tidak ada balasannya selain sorga. Haji mabrur e degaga pamale'na sangadinna suruga. Aga bettuanna? Ku menreki haji, nanatarimai Puang Allah Ta'ala hajitta, insya Allah suruga pamale'na. Tanrenaro alebbirenna haji mabrur e. Tapi makkedai Nabitta, "Ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah." Makkedai Nabitta, saya dan orang yang suka menyantuni anak yatim, kahataini fil jannah. Nakkai pajjello'na Nabitta sibawa jari tengngana. Nainappa makkeda Nabitta, saya dan orang yang suka menyantuni anak yatim, kahataini fil jannah, makkulebbaka e matu ri laleng suruga. Aga bettuanna? Haji mabrur dijamin masuk surga, tapi tidak ada jaminan berdekatan dengan Rasulullah. Sementara menyantuni anak yatim bukan sekedar dijamin masuk surga, tapi ternyata dijamin berdekatan dengan Rasulullah. Pertanyaan, magi nappakkuro modele'na? Pappebalinna, sipulebbi-lebbi'na haji mabrur e, ibadah pribadimi asenna, idi'mi peneddingiwi nyamenna. Tapi menyantuni anak yatim namu cedde, yang penting makkegunai, insya Allah ibadah sosial asenna. Iyanahe naseng Nabitta, khairun nas anfa'uhum linnas. Engkai to malebbitta ketua Baznas e. Tataroi mega baca koratta. Tataroi mega sempajang sunnata. Tapi tataro toi mega sekke'ta nennia passidekkata. Nasaba baca korangnge selesaiki mabbaca, mateki, cappu'ni appalangnge. Tapi massekke'ki, massumbaki, mawakkape'ki, nulle mateni, insya Allah de nappettu appalanna. Taparajaika dampeng, engka haddese'na Nabitta elo urampe. Mamuare, mamuare weddingngi mancaji agguru lokka rikkeng maneng. Makkeda Nabitta, "Ma ala ahadikum." Tannia gau masala ri sesemu tu mennang. "Idza arada ahadukum ayyatasaddaqa sadaqata tatawwu'in." Narekko engka tau elo massidekka ri gau engkanna passidekka sunna, ayyaj'alaha an walidai, naniakengngi iyaro passidekkana untuk duae to pajajianna. Alena massidekka, tapi tomatoanna napenre aseng. Makkedai Nabitta, "Idza kana muslimaini," selama selleng mua duae to pajajianna, "falahuma ajruha," duae to pajajianna lolongeng appalang, "walahu mithlu ujurihima," nennia alena lolongeng to appalang pada-pada appalanna duae to pajajianna, "min ghairi ayyantaqisa minha syai'an," na de gaga rikurangi appalanna sikalice. Aga bettuanna, ku massidekkaki, massumbakki, na tomatoatta ipenre aseng, insya Allah idi lolongeng appalang, tomatoatta lolongeng appalang. Taparajaika dampeng passidekka sunna ro. Maganaro narekko passidekka waji. Nategenaro riaseng passidekka waji, iyanaro denre sekke'e. Taparajaika dampeng, iyapatu nariasengngi passempajang seddie tau, taparajaika dampeng, iyapatu nariasengngi passempajang seddie tau, narekko najagaiwi sempajang lima wettunna, nainappa nataro mega sempajang sunna'na. Narekko sempajang lima wettumi najama, na de gaga sempajang sunna'na, tania passempajang asenna. Nasaba kewajibanna metto najamae. Iyapa nariasengngi passempajang, ku nalitutiwi lima wettue, nainappa nataroi maega sempajang sunna'na. Makkutoniro akacoangengnge, makkutoniro alabongengnge, de nariasekki to makacoa, de nariasekki to malabo, narekko sekke'ta'mi bawang yabbage-bageang. Aga saba'na? Nasaba iyaro sekke'e kewajibatta memeng. Tapi iyapatu nariasengngi to makacoa, narekko ipessu'i lebbi riyolo sekke'ta, nainappa itambai nasaba siagae egana passidekka sunna. Narekko messu'ni sekke'ta, nainappa itaro mega sumbangatta, insya Allah idi'natu to makacoa asenna. Nekiya engka passidekka sunna, engka passidekka waji. Naiya riasengnge passidekka waji, iyanaritu sekke. Seddi waji, seddi sunna. Iyaro passidekka sunnae bebas. Terserah siagi-siagi elo tapessu, terserah iga-iga elo tawereng. Tapi naiya riasengnge passidekka waji sekke engka aturanna. De'na sembarang tau wedding mattarima sekke. Kemudian petunjukna agamata, iyaro sekke'e, sikessi-kessinna sekke'e, tania idi mabbageangngi. Upakulingi, sikessi-kessinna sekke'e, tania idi mabbageang langsungi sekke'ta. Tetapi bagaimana caranya mengeluarkan zakat? Iyaro sekke'e, sikessi-kessinna tatiwi'i lokka ri amele'e. Amele'e pa matu matoro'i nennia mabbageangngi sekke'ta. Narekko eloki mabbage langsung, tania sekke tabbageang langsung, tapi passidekkata tataro maega. Pertanyaan, elo apa tokka sedding Ustaz mabbage langsung sekke? Pada dasarnya tidak salah bagi langsung. Yang penting yang menerima memang yang berhak menerima. Cuma sikessi-kessinna sekke'e itiwi'i lo ri amele'e. Walangi contoh, Bu. Engka riaseng sekke pittara. Engka to riaseng sekke waramparang. Zakat fitrah dan zakat mal pada-pada sekke. Eloka makkutana, ku massekke pittara'ki di uleng Ramalang, idi ga lo mabbageang langsung iyaro sekke pittara'ta? Tega tatiwi sekke pittara'ta? Tatiwi'i lokka di amele'e. Amele'e pa matu mabbage-bageangngi sekke pittara'ta. Pertanyaan, magi natania idi mabbageang langsungngi? Pappebalinna, sekke. Nasaba mappakkuro bicaranna sekke pittara'e, semestinna makkutoro bicaranna sekke waramparangnge. Tatiwi'i sekke'ta lao di amele'e, amele'e pa matu matoro'i dan membagikan kepada yang berhak menerima. Tapi narekko eloki mabbage langsung, tania sekke'ta tabbageang. Nasaba narekko sekke'mi tabbage-bageang, de'na riangga'ki to makacoa. Nasaba kewajibatta memeng iyaro. Iyapa nariangga'ki to makacoa narekko passidekkata tataro maega. Melo dampengnga maraja di Pak Camat. Sukkuruki mengkalingai laporanna Ketua Baznas. Alhamdulillah, penerimaan zakat Kabupaten Pinrang sudah mencapai 60% dari target yang ingin dicapai. Nekia taparajeka dampeng, ubanding-bandingkangngi Berru sibawa Pinrang, alhamdulillah, Pinrang maloangngi galunna naiya Berru. Pakulingi, maloangngi galunna Pinrang naiya Berru. Pinrang megatoi pabbanuana naiya Berru. Alhamdulillah, alhamdulillah, sukkuruki mengkalingai laporanna Ketua Baznas, nasaba sekke'na Pinrang sudah 5,6 miliar. Maega galunna. Iyanna mua Berru nasaba macikke-cikke'i galunna ibandingkangngi Pinrang, ternyata laporanna Ketua Baznas Barru sekke takkumpulu'e nappai 23 miliar. Wakulingi? Wakulingi? Pinrang maloangngi galunna. Alhamdulillah, sekke'na maddeppungenni 5,6 miliar. Berru macikke-cikke galunna. Alhamdulillah, nappai 23 miliar. Taparajeka dampeng, urampe yahe bukan untuk membanggakan Kabupaten Barru. Tapi urampe yahe sebagai pappangessi lo di to Pinrangnge. Nasaba maloangngi tu galutta. Aga bettuanna, semangat kita semua untuk berbagi kebaikan dengan sesama. Insya Allah, de' napakasirikki Puangnge. Pastinya bahwa selama masagenaki mabbere, masagena to Puang Allah Ta'ala mpale'i iyaro pabbereta. Terakhir, hadirin yang dimuliakan Allah, syarat yang ketiga, ketentuan yang ketiga untuk menjadi manusia yang terbaik, iyanaritu khairun nas ahsanuhum khuluqa. Sikessi-kessinna tau iyanaritu kaminang makessingnge ahlake'na. Aga bettuanna? Tannia amala bawang melo ritaro maega. Tannia amala madeceng bawang parellu ritaro maega. Tapi yang tak kalah penting, tabelo-beloiwi amala'ta nasaba akhlakul karimah. Bu, Bu, tawarajaika dampeng. Nabitta sallallahu alaihi wasallam napagguruki makkamala. Tetapi di dalam beramal, napagguru tokki makkeade. Eloka makkutana, ayat pertama yang diterima Nabi Muhammad bunyinya apa? Ayat pertama natarima Nabitta maragaro teppunna? Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Aga bettuanna iqra? Bacalah, tabacai. Iqra, tabacai. Tapi ternyata cappa'na Iqra ayat terakhir makkedai, "Wasjud waqtarib," sujudlah dan dekatlah kepada Allah. Taparajaika dampeng, ayat pertama Iqra, perintah membaca. Tapi ayat terakhir Iqra, perintah untuk sujud dan dekat kepada Allah. Aga bettuanna? Samanna elo'i makkeda Fuang Allah Ta'ala, "Bacalah, bacalah, iqra, iqra." Tapi ketahuilah, ilmu yang berkah tidak diukur dari banyaknya. Tapi ilmu yang berkah adalah ilmu yang mengantarkan kita sujud dan dekat kepada Allah. Engka manenni anak-anakta matajeng tello'e. Tadidi anakta, tapassikolai anakta, tapi aja napaddissengennami bawang elo ritaro maega. Tapi tasapparengngi sikola anakta, iya weddingnge pasuju'i ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Maka di sinilah pentingnya pendidikan akhlak. Taparajaika dampeng sebagai penutup, engka dua paseng elo urampe. Madeceng mupa wengngeranna romai wettukku anana. Iyaro neneku di Barru, ku elo'i napatinro appona, elo'i napatinro wijanna, biasa nakkelong-kelongi. Tapi iyaro elong-kelonna tannia lagu dandu, tannia to lagu Korea. Tapi iyaro elong-kelonna elong-kelong Ogi, ku tannia ya belale ininnawa sabbara'e. Ininnawa sabbaraki, ininnawa sabbaraki, lolongeng gare deceng, Allah to sabbara ede. Salatullah ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Memme tinrona lapong anana, muambo'na maccoe to matinro nataro. Tapi makkukkuangnge, ku engka tomatoa elo napatinro anakna, aga kira-kira najama emma'na? Mabiasa lima abiona campa-campa'i anakna, tapi 5 taun, 5 ataunna makkatenni HP buka TikTok. Nacampa-campa anakna. Nainappa makkeda, "Nak, tidur ya." Ma-TikTok ni alena. Taparajeka dampeng. Sebenarnya di sinilah awal mula pendidikan akhlak. Karenanya sebagai pesan, taparajeka dampeng, Bapak dan Ibu sekalian, sukkuruka mitai acarata. Maccenne'ka lo mammolu, mohon maaf, maccenne'ka lo mammolu. Wedding upuada dari segi jumlah jamaah dan dari segi ketenangan dan kerapian, weddingngi irampe makkeda jamaahna Masjid Raudatul Jannah wedding termasuk dua besar. Aja tosi na urampe makkeda alena nomoro seddi. Ya, dua besar. Aga bettuanna termasuk i makessing. Nasaba alhamdulillah, rapi tudangenna, makessing jamaahna, monro maneng masenna sekalipun engka to matinro. Tapi pastinya bahwa iyaro denre tinrona, tinro-tinro deceng iyaro. Daripada monro bolae de'na marengkalinga ceramah. Ku ammolukeng moi nonroi matinro, insya Allah kupaseddingi matu engka tello tawana. Nekia taparajeka dampeng paseng untu idi maneng. Bu, Bu, tadidi anakta. Bagaimana cara mendidik anak? Apa engka yase'e? Akhlak, akhlak, akhlak. Tadidi anakta, bagaimana caranya? Satu, tadidi i parengkalinganna anakta. Dua, tadidi i pakkitanna anakta. Dan yang ketiga, tadidi i atinna anakta. Parengkalinga, pakkita sibawa ati. Mana dasarnya? "Wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'ida." Makkeda Fuang Allah Ta'ala, "Iwerekko tu parengkalinga, pakkita nennia mata, nennia ati." Magi naipaddiolo parengkalingae nainappa pakkitae? Upakulingi, magi naripaddiolo parengkalingae nainappa pakkitae, nasaba narekko engka anak lolo jaji, yolo makkeguna parengkalinganna naiya pakkitanna. Buttinna narekko engka anak lolo jaji, isuroki bang. De'na isuroki majjoge yolona. Nasaba iyaro lapong anak-anak de'to naitaki majjoge. Tapi isuroki bang nasaba nengkalinga saddatta iyaro lapong anak-anak. Karenanya pendidikan pertama, tadidi anakta nasaba parengkalinganna. Aga bettuanna? Annenna muki, annenna muki. Pakulingi, annenna muki, annenna muki. Makkumeto tu riasengnge anak-anak, assabarenna nariasengngi anak-anak nasaba mappannenna. Oleh karenanya, annenna muki, annenna muki. Yang jadi persoalan, engka natomatoa icau nenna ku anakna. Silappa narampe tomatoae, 10 lampa narampe anakna, icau nenna ku anakna. Annenna muki. Yang kedua, di samping mannennaki, tadidi toi nasaba matanna. Aga bettuanna? Tapitaiyangngi contoh wijatta. Aga bettuanna, Bu? Tasuroi anakta mangaji. Tapi tapitaiya toi anakta makkeda mangaji mua tomatoanna. Urampe denre ku masjid Paero. Makkedaka aja tasuroi anakta lo mabbere jama ku masiji'e. Urampe denre kuro, makkedaka aja tasuroi anakta lo mabbere jama ku masiji'e. Tapi tarenrengi anakta lo masiji'e. Pak sisala tu. De' nakkebettuang jangan suruh, tasuro mui. Tapi sebenarnya yang lebih utama bukan sekedar diperintah, tapi yang lebih utama iyanaritu tapitangngi contoh anakta makkeda massempajang mua tomatoanna. Terakhir dan yang ketiga, tadidi anakta nasaba atinna. Maraga bettuanna, di antaranya ajakki nengka mappettu mello doangengngi adecengenna wijatta. Engka dua paddoangeng elo urampe. Tega iyaro? Satu, paddoangenna emmakku. Paddoangenna emmakku, almarhumah emmakku. Sebab saya yakin engkai anakna maccerama riolota iye wennie, itu merupakan salah satu barakka'na paddoangenna tomatoakku, ayah dan ibu. Termasuk paddoangenna emmakku. Pertanyaan, aga memeng iyaro paddoangenna? Iyaro wettunna tuo mupa upoji ladde mewai majjama. Assala uwewa majjama tammaitta wemmau limanna. Nasaba narekko wemmauni limanna nabacani paddoangenna. Iyapa napaja baca paddoangenna narekko upaleppe'i limanna. Gangkanna wengkalingani iyaro nabaca. Narekko ampe'ni limanna, wemmau limanna, massalawa ri Nabitta. Selesai massalawa, iyami napakkuli-kuli makkeda, "E Puang, tapitaiyangngi deceng wijakku, nanapitaiya tokka deceng lino ahera. E Puang, tapitaiyangngi deceng wijakku, nanapitaiya tokka deceng lino ahera." Bettuanna, "E Puang, tapitaiyangngi deceng wijakku, nennia mamuare wijakku de'na takkalupa ri tomatoanna." Nasaba engka ana' luttu sure'na pangempangnge ipake passikolai, luttu sure'na dare ipake passikolai bara' kuaga lolongeng deceng, tapi sisenna runtu deceng nallupai tomatoanna. Oleh karenanya, iyana pertama, "E Puang, tapitaiyangngi deceng wijakku, nanapitaiya tokka deceng lino ahera." Doa yang kedua, paddoangenna Nabitta lao ri sahaba'na riasengnge Abdullah ibnu Abbas. Nabitta nacapu-capu ulunna Ibnu Abbas sambil nabacangeng paddoangeng makkeda, "Allahumma faqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil." Upakulingi, "Allahumma faqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil." Upakulipi, "Allahumma faqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil." Bettuanna, "E Puang, tapapahangengngi agama iyahe lapong anana, nennia tapaggurui paddissengeng. Allahumma faqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil." Upakkulipi ciceng. Pak mutu maponco ku masolani antenae. Allahumma faqihhu fid din wa allimhu ta'wil. Mari kita sama-sama. Satu, dua, tiga. Allahumma faqihhu fid din wa allimhu ta'wil. Tacapu-capui ulunna anakta, takaddaui anakta, tacapu-capui alekke'na anakta, tacapu-capui arona anakta, nainappa tabacangeng assalawa'ki ri Nabitta, nainappa Allahumma faqihhu fid din wa allimhu ta'wil. Narekko anak orowane, faqihhu wa allimhu. Narekko anak makkunrai, faqihha wa allimha. Iyanaro tengngerang, uppanna orowane, hu. Ku makkunrai, ha. Orowane, hu. Makkunrai, ha. Orowane, hu. Makkunrai, ha. Sikenna metto tu. Orowane, hu. Makkunrai, ha. Sicocok metto hero. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya kira mamadaini ro ceramata ri lalenna iye wennie, mamuare'i, mamuare addeppu-deppungetta ri lalenna iye wennie napabbarakkai Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an mubaraka wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan marhuman ma'suma. Allahumma ijma'na biman tuhibbu wa waffiqna lima tuhibbu wa tarda, ya dzal jalali wal ikram. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kurang lebihnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wa da'watu wal irsyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.